Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ taˍ leh, hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ law k'o, โทรศัพท์ te leh maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ te kuiˬ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve kanˉ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh teˇ nyi le le, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ hpaw na chehˇ-aw, awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw k'oˆ leh, tawˇ yaw laˇ ve chaw hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi htaꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˉ teˇ hpaˍ gu maˇ g'a ve a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ te g'a ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ yawˇ awˬ to lehˬ, bon yaˇ te ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ peuˬ shiˍ teˇ peuˬ yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve hk'e le, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh hk'aˬ hk'e te gu na-e piˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ nyi ma-oˬ, nawˬ bon lawˬ piˇ leh na-e la ve tehꞈ k'oˆ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te naˬ ve le. Naˬ dawˇ te naˬ ve, yawˇ awˬ pon peu ceh kaˆ naˬ oˇ leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo nyi na nyi gaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a te naˬ leh oˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ kaˆ naˬ htaꞈ naˬ hk'a te naˬ hkawˇ maˇ shiˍ tehꞈ nyi ngaˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chaw ku mawˬ nyi ngaˬ G'uiˬsha geh nehˬ awˬ bon lawˬ hkawˇ maˇ shiˍ leh ngaˬ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo naˬ leh, ngaˬ nawˬ cuˇ g'aˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ tawˆ leh ngaˬ cuˇ htaꞈ hawꞈ nuˇ hawꞈ tehꞈ hteh te leh ngaˬ cuˇ teˇ nyi te beuꞈ yawˇ nehˬ htoꞈ ma naˬ leh nehˬ ngaˬ haˆ naˬ oˇ leh tawˇ kaꞈ maˍ oˇ g'a, mehˆ hk'oˆ k'oˍ peˍ hk'aw lo shuˆ hk'a ceh teˇ nyi nyi nehˬ yawˇ htaꞈ chi hk'a te yoˬ nyi cuˇ nehˬ oˇ bon g'aˇ gaˬ lawˬ piˇ leh, chaw naˬ chaw gawˬ chi taˇ nehˬ nyi bon lawˬ ve htaꞈ na yuˬ laˇ puiˉ ve awˬ tehˬ na ve G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ ha hpu chiˇ tcuh taˍ ve dawˇ leh nyi hk'a lawˬ piˇ chi hk'a. A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yaˇ miˇ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ awˬ ha hpu chehˇ cawˬ leh nawˬ sheh yuˬ laˇ leh, yawˇ a naˍ a gawˬ leh tcuhˍ ve, beˬ ve lawˇ ve a naˍ awˬ pawˆ maˇ kaˇ Yeˍsuˆ nehˬ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ nawˬ teˇ mehˉ tawˇ chiˆ ngaˬ baˬ hpawˇ baˬ sheh baˬ leh, naˆ awˬ hk'aw baˬ keu leh G'uiˬsha k'awꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo yehˇ taꞈ a naˍ a gawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laˬ laꞈ gu na leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ daꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ haˆ k'awꞈ la tuˬ yaˇ miˇ chi ve kaꞈ daꞈ la kuiˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ to leh nyi ma kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh nawˬ nehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ leh mvuhˇ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ maˇ shiˍ ngaˬ cuˇ nehˬ yaꞈ puiˉ a choˬ kaˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ lawˬ htaˇ kaꞈ nawˬ nehˬ mvuhˇ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma lo yehˬ miˉ hpu leh nawˬ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ uˉ tcuhˉ haꞈ uˉ tcuhˉ tcuhˉ haꞈ te haꞈ pehnˇ ve yaˇ miˇ chi nehˬ, teˇ nyi li mehˆ g'uiˬ yaꞈ cehˇ mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ shiˆ baˬ leh nawˬ gu na leh, awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ lawˬ chi hk'a te lawˬ yoˬ nyi kaꞈ. Oˇ ve yawˇ ha ku mawˬ k'oˆ ve chi, chaw ha ku mawˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le. Yawˇ awˬ ha ku nehˬ, oˇ mehˍ te tuˬ hpu peuˬ gaˬ leh yawˇ nehˬ awˬ ha ku chaw htaꞈ kawˆ jaˇ ce hk'aw ci kaˇ kawˆ aꞈ kawˆ nyi te beuꞈ yawˇ htaꞈ chaw ha ku mawˬ nyi. Chaw ha ku mawˬ peuˬ nyi yawˇ nehˬ chi hk'a dawˇ ce a, aˬ hk'a te tuˬ naˍ dawˇ nyi chaw ha ku mawˬ maˇ mawˬ maˇ tehꞈ nyi nyi yawˇ htaꞈ naˍ. Yawˇ nehˬ bon yaˇ maˇ te htaˇ nehˬ paw hkuˇ maˇ nehˬ maꞈ gu na g'a leh yawˇ nehˬ taꞈ oˇ daꞈ mehˍ G'uiˬsha yuˬ G'uiˬsha bon lawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ maꞈ gu na g'a dawˇ ce. Te yawˇ naˍ leh suh la nyi nyi htaꞈ bon kaꞈ lawˬ nyi a bon naˍ. Awˬ, lawˇ kiˍ yaˇ ve taˇ heꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, chehˇ sha ve chaw chi hk'e ve chaw ha ku aꞈ mawˬ ve chi, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to g'aˇ nuˇ ve pa taw mawˬ ve, hk'e k'o mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ la tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e ve g'a mawˬ puiˉ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ ve taˇ heꞈ law k'o, neˇ g'a te ve le, ha g'a hk'o ve, laiˉ ceuˬ te htaˇ na ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ yonˍ la guiˇ sheˍ ve pa taw, yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te miˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ g'aˇ hehˉ tehꞈ yawˇ chi hk'e dawˇ a ceˇ. Yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ mawˬ ve chi, chaw suh ve awˬ ha ku teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Chi ve chi neˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kawˆ chehˇ ve, taˇ heꞈ te tawˆ la ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve chi hk'e ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, chaw ha hpeuꞈ kawˆ chehˇ law ma. Ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha te tawˆ la ve neˇ shiˍ ve pa taw, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve pa taw, neˇ chi kaꞈ chaw ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh yaˇ miˇ chi htaꞈ maw piˇ pa taw, chaw ha ku tehꞈ dawˇ leh yawˇ chi hk'e te yonˍ ve awˬ hk'aw kawˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, oˇ ve awˬ chaw ha ku maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ suh-oˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ ha chi awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve law k'o, co ha g'aˇ jeˇ kuiˬ Paˍlaˍtiˇsuˆ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw laꞈ haˉ nawˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve law k'o, co co taiˍ taiˍ moˍ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw nawˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve awˬ ha chi hk'e mawˬ laˇ chehˇ ve chi, chaw suh ve awˬ ha ku maˇ heˆ awˬ le. Neˇ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ yawˇ mawˬ leh, yawˇ shiˍ leh, nawˬ yonˍ chehˇ ve hk'aˇ suh yawˇ heˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ naˬ chehˇ ve, kawˆ jehˇ chehˇ ve, hk'e te leh naˬ hpeuˆ hpeuˆ chehˇ ve a naˬ chi teˇ maˬ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ tiˉ na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyiˇ yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ hk'a gaˬ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ yawˇ k'ai leh, a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le kaˆ naˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw nyi sheˍ le. Kawˆ leh naˬ hpeuˆ k'awꞈ hpeuˆ ve leh laiˉ ceuˬ k'awꞈ te chehˇ ve leh, chi hk'e te kaˆ naˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ piˇ leh na-e la ve le. Nyi bon lawˬ piˇ leh na la ve neˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ te chi te lo mehˉ kaꞈ G'uiˬsha naˆ awˬ tehˬ awˬ na leh chaw yaˇ chaw ha htaꞈ k'awꞈ g'a ve, lawˇ kiˍ naˆ neˇ maˇ te neˇ maˇ htaꞈ k'awꞈ g'a ve a mui yaꞈ nyi naˆ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˉ tcuhˉ uiˍ ve G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ leh yawˇ htaꞈ na la ve daꞈ la leh awˬ g'aˇ haˉ k'awꞈ cawˬ la leh meuꞈ caˇ vaˇ caˇ yaˇ pa miˇ kaꞈ uiˍ la mawˬ la ve. Hk'e k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ kaˆ naˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui bon lawˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ htiˇ la leh yawˇ kaꞈ nawˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, bon geh kuiˬ awˬ hk'aw bon k'awꞈ geh la ve le. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, tawˇ kaꞈ maꞈ uˉ peunˍ leh kaˆ naˬ hehˇ ve oˇ hk'e chaw hpehꞈ ve a le. Teˇ pawˆ k'awꞈ geh la, yawˇ kaꞈ awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ cuˇ htaꞈ naˬ leh hk'a tawˇ maˇ yaw g'a kaꞈ, laꞈ sheh chi leh lawˬ htaˇ awˬ tehˬ na yoˬ leh yawˇ kaꞈ teˇ nyi htaꞈ teˇ nyi bon k'awꞈ geh la ve. Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ leh, lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ leh hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, naˍ paw cawˬ leh maˇ kaˇ puiˉ ve G'uiˬsha maˇ heˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ puiˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ puiˉ ve, ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nyi ma-oˬ nawˬ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ kaˆ naˬ ve aꞈ kaꞈ gu na-e piˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, nawˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, teˇ kaˬ le le lo na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw piˇ gaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn nawˬ hto piˇ gaˇ le. G'uiˬsha naˆ teˇ ceuˬ le le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ ceuˬ le chaw yaˇ shehˍ hpawˇ hk'aˬ hk'a hpehꞈ la kaꞈ bon lawˬ naˆ G'uiˬsha naˆ na yuˬ laˇ puiˉ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi awˬ nawˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ maˇ lawˬ puiˉ jaˇ ve nyi ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ lawˬ puiˉ ve hk'e, awˬ pa awˬ yaˇ tawˇ yaw daꞈ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ nawꞈ pa hpehꞈ peuˬ ve pa taw, awˬ pa leh awˬ yaˇ tawˇ yaw daꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ, teˇ peuˬ shiˍ teˇ peuˬ lawˬ gaˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ lawˉ kiˍ yaˇ ve taˇ heꞈ law k'o, neˇ kaˇ piˇ ve k'oˆ ve le. Neˇ kaˇ piˇ ve aꞈ, bon yaˇ chi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ tiˉ na-e la leh, mvuhˇ shawˉ gaˬ leh bon k'awꞈ lawˬ la ve, bon geh la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ na-e la leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ tuˬ ve chi awˬ na lehˉ meh ve k'oˆ ve, na lehˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te naˬ le. Na lehˉ naˆ awˬ shiˍ tawˆ ve, awˬ shiˍ tawˆ leh awˬ pa awˬ e leh pawˆ lawˬ kaꞈ maˇ na te leh ngaˬ cuˇ ceˬ lawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha behˬ g'uiˬ hk'aˬ hk'awꞈ lo cawˬ kaꞈ yawˇ yuˬ baˬ g'a ve, awˬ tehˬ na chaw yaˇ htaꞈ naˆ ga laˇ haꞈ laˇ puiˉ a naˬ a gawˬ lehˉ ceuˬ gu na g'a ve awˬ tehˬ na G'uiˬsha dawˇ. Na lehˉ yawˇ awˬ shiˍ tawˆ ve hk'aˬ hk'e te tawˆ a le, na hehˉ a laˇ. A ciˉ ciˉ chiˉ chiˉ te tawˆ ve laˇ, maˇ heˆ leh uiˍ uiˍ te tawˆ ve laˇ, hk'aˬ nyiˇ shiˍ tawˆ le tawˆ maˇ laˇ. Yawˇ neˇ awˬ pon peuˬ taˇ neˇ awˬ yaˇ yaˇ awˬ yaˇ yaˇ tawˆ nyi awˬ shiˍ diˍ tawˆ ve. Shaˉ chu hk'e le chi te tawˆ ve le. Awˬ shiˍ diˍ tawˆ ve. Oˇ ve yawˇ awˬ pa awˬ e lehˬ bon yaˇ te taˍ lawˬ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ. Maˇ na laˇ. Ngaˬ cuˇ neˇ nyi beuꞈ ciˬ lawˬ piˇ nyi ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ k'awꞈ dawˇ ve, G'uiˬsha taˇ ga laˇ ngaˬ bon lawˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ peuˬ leh, G'uiˬsha taˇ gu na mawˇ hteˇ taˇ yaˇ ciˬ ciˬ laˬ laˬ k'aˉ tuˬ chehˇ ve. Na-oˬ, na-oˬ, na-oˬ. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ luˇ yaˇ le chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ le. Yawˇ bon maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ, teˇ peuˬ shiˍ teˇ peuˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve a pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na piˇ leh, shaˉ chu hk'a shuˍ awˬ shiˍ hpfuhˇ lonˉ tawˆ a ve aꞈ, na-e la ve tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˉ aꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ le. Nawˬ na lehˉ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teꞈ shuˍ, hk'aˬ hk'e te bon lawˬ piˇ ve awˬ lawn nawˬ a ciˉ bon lawˬ nyi a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ca a pa-oˬ, yaˇ miˇ chi htaꞈ awˬ shiˍ tawˆ chehˇ ve shaˍ chuˇ awˬ shiˍ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ, ngaˬ gu na maˇ g'a. Yeˍsuˆ nawˬ neˇ maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a pa-oˬ, yaˇ miˇ chi ve zuhꞈ maˇ g'a, juˇ maˇ g'a, hk'aˇ jawˇ k'oˍ maˇ g'a, yaˇ miˇ chi a naˬ htaꞈ laˇ nawˬ gu na piˇ-oˆ. Yaˇ miˇ chi mehˆ g'uiˬ kaꞈ nawˬ hk'a peuˬ shiˆ baˬ. Yaˇ miˇ chi a naˬ yaꞈ peuˬ suhˉ peuˬ htaꞈ hk'a peuˬ laˬ laˇ gu na htaˇ, ngaˬ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ha hpu chehˇ ceh ngaˬ g'a shiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A mehˍ tehꞈ yawˇ na ve. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ gaˬ leh na la ve le. Oˬ, Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve shaˉ hkiˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ kanˉ te chehˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ, Manˇ miˬ, maˇ k'oˆ Hehˉ paˍ miˬ laiˉ pawˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ na ve maˇ k'oˆ, a naˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui chi hk'e te g'aꞈ ca ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Naˆ tsuhˇ naˆ yaweh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve a pa taw, yawˇ yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve a pa taw, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaweh kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaweh htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ puiˉ ve G'uiˬsha, ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nawˬ awˉ lawˉ peu bon lawˬ leh g'aˇ va cawˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve kaꞈ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ meh awˬ na hk'aˆ meh ve k'oˆ ve yoˬ laˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te naˍ le, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te gu na-e piˇ ve awˬ lawn nawˬ shaˉ hkiˆ a ciˉ k'awꞈ hkanˍ nyi a. Yawˇ neˇ chaw hpaˇ kuˇ htaꞈ awˬ shiˍ tawˆ leh yawˇ ngaˬ cuˇ neˇ ha lo ciˬ leh ngaˬ cuˇ k'oꞈ gaˬ nyi oˬ. Nawˬ cuˇ neˇ awˬ bon lawˬ g'a puiˉ, ngaˬ awˬ ka maˇ caˇ g'a-oˬ, zuhꞈ maˇ g'a-oˬ, juˇ ka maꞈ juˇ g'a-oˬ leh yawˇ lehˬ meuˇ g'uiˬ guˇ a naˍ haˉ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ nyi ngaˬ cuˇ neˇ oˇ G'uiˬsha neˇ ga laˇ puiˉ lo dawˇ leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ awˬ shiˍ htaꞈ vawˆ tcuhˉ taˍ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ chi lehˬ yawˇ yehˬ k'o ciˬ maˇ gaˬ, hkui suh laꞈ chi hk'a shuˍ hk'a jehˇ k'oˍ maˇ gaˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laˬ laˇ gu na laˇ-oˬ. Ngaˬ lehˬ hpu shiˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, neˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uiˬ chehˇ kaꞈ ciˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ kanˇ paˆ neˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tsuhꞈ jaˇ ve te leh yaˇ miˇ chi a naˍ g'uiˬ kaꞈ nawˬ laˬ laˇ gu na mehˆ g'uiˬ maˇ oˇ behˬ g'uiˬ maˇ hk'a peuˬ hpawˆ baˬ tsuhˇ baˬ piˇ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A mehˍ awˬ lawn mawˇ hteˇ lo yawˇ mehˍ ceh chiˇ juˇ hpu cha ciˍ yoˬ. Maˇ cawˬ. Naˆ tsuhˇ g'aꞈ te neˇ g'aꞈ naˍ hehˇ la ve oˇ laˇ ve. Naˆ tsuhˇ shaˍ te k'o shaˍ naˍ hehˇ ve le. Yawˇ hk'e te leh, yawˇ neˇ naˆ tsuhˇ g'aꞈ te neˇ naˍ hehˇ a htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ la ve naˍ, Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh bon a ciˉ ga lawˬ laˇ oˇ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ teˇ cawˬ haˉ na la leh, mawˇ hteˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ k'ai la ve. Na la ve le, laˇ tiˉ na la ve le. Na la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A ciˉ uˉ nyi oˇ ve awˬ suhˍ tawˆ leh nawˬ bon lawˬ piˇ leh na k'oˆ ve. Chaw oˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve oˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ neˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a htaw htaꞈ hkui sheh hpawˇ lo a htaw htaꞈ nyaˆ yaw ve te leh yawˇ awˬ suhˍ maˇ maˇ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ maˇ maˇ yaꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo ca kuˬ la leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ciˍ leh yawˇ htaꞈ bon ca lawˬ piˇ ve teˇ htaˇ, laꞈ haˉ yawˇ awˬ suhˍ oˇ ve jehˇ la shiˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ nawˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yaˇ miˇ awˬ suhˍ teˇ chi nyiˇ hk'awꞈ yaꞈ ve htaꞈ gu na piˇ ve hk'a yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na a nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ tehꞈ chehˇ leh, nawˬ yiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ la nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ngaˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ suhˍ jehˇ la tuˬ kaꞈ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jehˇ la ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ le ngaˬ hui aˉ htaw ca chaw puiˉ leh awˬ suhˍ tawˆ maˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve shu mawˉ hpawˇ shaˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ law k'o, a ngeu hkaw teˇ hpaˍ ca g'a k'o, laꞈ haˉ tiˉ le a ngeu cawˬ kuiˬ law k'o, a ngeu hkaw oˇ ve hk'aw a kuiˬ aꞈ awˬ paˇ lo a ngeu hkaw oˇ ve teh piˇ aꞈ ceh hk'e k'o, awˬ suhˍ oˇ ve htaiˇ k'o guˇ a laˇ k'o, oˇ ve guˇ a laˇ k'o le, awˬ suhˍ maˇ k'awꞈ tawˆ maˇ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ngaˬ hui aˉ htaw chawˆ leh, aˉ htaw tawˆ leh maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aw leh awˬ suhˍ tawˆ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, hkui sheh hk'e ca hpehꞈ puiˉ law k'o, awˬ hawˉ lo leh, awˬ hawˉ lo hpehꞈ puiˉ k'o, awˬ na paˉ lo ngaˬ hui aˉ caˆ maˇ k'oˆ, aˉ hkeh teˇ maˬ maˬ yuˬ leh g'a hpeh tsuhꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ oˇ ve maˇ g'a tawˆ maˇ tuˬ awˬ pon aˉ hkeh hpeh leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˉ chaw teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, mvuhꞈ laiˉ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh behˇ leh awˬ hk'e, suhˉ chaw maˇ k'oˆ le, yaˇ meuˇ haˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e teˇ hpaˍ yuˬ behˇ nehˉ leh awˬ hk'e, suhˍ che tuˬ teˇ hkui caꞈ tiˍ leh na-e tuˬ kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ mawˉ hpawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ yehˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, laꞈ haˉ tiˉ awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve kaꞈ jehˇ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ nyi ma na hteˇ le yawˇ awˬ to, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ aˉ htaw chaw heuˆ ve awˬ suhˍ tawˆ maˇ jaˇ ve laꞈ haˉ tiˉ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve pa taw, laꞈ haˉ tiˉ jehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi kaꞈ i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, suhˍ tawˆ ve laiˉ ceuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a hpfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, laiˉ pawˆ k'o, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ dawˇ leh nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ htaꞈ a yiˇ te leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ leh, nawˬ hui ve nyi ma awˬ to htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ awˬ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na ve pfuhˇ laˇ shehˍ hpaˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ k'o, Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ peu leh g'aˇ va ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la heh la tuˬ yoˬ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a le. Nawˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ law k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ htawˇ taˍ. Hk'e k'o, ngaˬ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo cuˇ leh, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ teˇ geh hto piˇ-a. Nawˬ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ law chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ce taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hkui meuˇ laꞈ meuˇ aꞈ cuˇ leh nawˬ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui na-e la peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ htawˇ kaꞈ na-e la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to htawˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw geh laˬ ve awˬ hpfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma pa taw maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ e g'aˇ nuˇ leh te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa taw maˇ k'oˆ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ laˬ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pfuhˇ chehˇ ve taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi beuꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ haꞈ k'aˉ ve hk'aw haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ fuiˉ na ve a naˍ maˇ k'oˆ, k'oˍ na ve a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˬ tehꞈ awˬ cawˬ paw teˇ kaꞈ kaꞈ naˬ chehˇ ve maˇ le a naˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ leh gu na-e piˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi nawˬ tehꞈ na G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ g'a leh nyi leh nawˬ hk'aw yonˍ ve leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˉ haꞈ shaˉ ve hk'aw sheˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh chiˇ mvuh lawˬ hkawˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, aˉ nyi yaꞈ nyi maˇ peˬ maˇ pa leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw lawˬ ve yoˬ. A menˬ.